coba kotor coli nai. Choli nai, choli nai. Rabindranath Tagore umakant rungnong ni biskang ni mangthong no nang nai. Nona nang nai, nona nang nai. Aro chini bubagra ni mangthong no rina nang nai. Rina nang nai, rina nang nai. Hai kai coba kotor coli nai. Choli nai, choli nai. Rabindranath Tagore ni umakant rungnong ni biskang ni mangthong no nang nai. Nona nang nai, nona nang nai. Aro chini bubagra ni mangthong no. Lamsogo naitongnai Srangkhati TV naitongnai jora takhukte bukhuksono chung tini krak sal jotno lamsogo tini hainohai je Agartala Umakantho Rungnok ni biskango Rabindranath Tagore ni mangthong kaijakmano ti lukurok tongkosong lukurok tini belai khorang ti salaijak norokno biman khnati omo haikeno tini kaisa champahawar khwaihangkor champahawar dia je khobjak hatimara kami amchaini civil society rok tini lahar okhoroi khorang ti saka je o Umakantho Rungnok biskangni Rabindranath Tagore ni mangthong no norui Maharajani mangthong ma kainai hini borok khorang ti sawai tongo sing tabo borok ni khukti sing norokno khnajan sakto je borok busuk jora o lahar himbotok khlainai Coba kotor coli nai. Choli nai, choli nai. Rabindranath Tagore ni umakant rungnong ni biskang ni mangthong no nang nai. Nona nang nai, nona nang nai. Aro chini bubagra ni mangthong no rina nang nai. Rina nang nai, rina nang nai. Hai kai coba kotor coli nai. Choli nai, choli nai. Rabindranath Tagore ni umakant rungnong ni biskang no mangthong no nang nai. Nona nang nai, nona nang nai. Hai kai coba kotor coli nai. Choli nai, choli nai. Aro chini bubagra ni mangthong no rina nang nai. Rina nang nai, rina nang nai. Hai kai coba kotor coli nai. Choli nai, choli nai. Rabindranath Tagore ni umakant rungnong ni biskang no mangthong no nang nai. Nona nang nai. Hai kai coba kotor coli nai. Choli nai, choli nai. Bubagra ni mangthong no rina kai coba. দলে যোগদেন যোগদেন তিনি চিংগর রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরনি উমাকান্ত রুংনংনি বিস্কাংনি নতি চিং তিনি অর অপোজ খলায় রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরনি উমাকান্ত রুংনংনি বিস্কাংনি মাংথং ননা নাংনাই ননা নাংনাই ননা নাংনাই চলি নয় Hai kai coba kotor coli nai. Rabindranath Tagore mangthong no umakant rungnong ni biskang ni nona nagnai. lahar himbotok khwaihangkor khwaihangkor champahawar pias be khobjak hatimara kami amchai ni civil society rok siri phokai thaitongo borong thani singorok ni borong thani kami babu je Umakantho Rungnok ni nona nangnai hini borok Nona nagnai. Aro chini bubagra ni mangthong no rina nagnai. Rina naংনাই, rina naংনাই. Bubagra ni mangthong no riya kai coba kotor coli nai. Choli nai, choli nai. norok nugui mangkhana je omo haike khorang ti salaijak tini je remove Rabindranath Tagore statue ha to norok simido omo haike tini lahar himbotok khlaiba ke kumuni thairok lek omo haike khlaijak Sekang pulai no sini social media no hambai tamni hin basang no omo hai kok sanan bagai sujugri mani bagai te jora kahno ri mani bagai omo hai sanan musunggo omo hai gobang man jaga no khlai tongo tamni hin basang sanani musunggo Umakantho Academy Rungnok ni biskango bini mangthong no kaijak o kaijak no rui te sini raja ni mangthong no kaina ningthung tumung no sini o raja ni mangthong no kaya hangga sengte bo soba kotor thanai sengte bo kotor jagao sengte bo omo haike se andolon khalinai jodi no kaina ningthung kobok jawabo no asuna hamba ngate kaise simung paithago siti mo bojagani siminaro busuk jora o lahar himbotok khlaijak sengmo himani hingke sinmo thai hingke sini khwai champao yes bai khobjak hatimara seng o lahar himlai tongo sengte khlai bo tongo bukhungno belai hambai ke sinte khukti basi khnaran chai toknai norokno norok bin khukti khnai me khana Rabindranath Tagore ni mangthong je Umakantho Rungnok biskango tongmani no norui chini Maharaja
ni mangthong kaini bagai khorang ti salaijak ani bai sing te khoroksa ni khukti sing khanai bobo hai borni khorang salarok ni bo khanai sing puri ni to khnai pai ka jadi busuk jora nor bojaga ni simi bojaga jora nor lah mo to pai hima ingkai sampah rut ni sini hati mara rut jora jeng mars khailale tongo ingkai tini jeng je mars khaiman ko ingkai je Umakanto Academy wo je Rabindranath Tagore ni murti a murti no norui tini bubagara ni murti rikhai belai chanai abon bagai jeng abon bagai jeng tini mars khailale tongo ingkai tam hingke belai no wana ma chingsa omo hai jeta jeng nugui tongo jaga jaga wo boni mamang chupung chika karon chini buagara 184 jona raja chai thanai boni laibuma wo gomasi tongchu omo hai abon bagina jeng protest ma khaika tini Umakanto Academy wo je Rabindranath Tagore ni mangthong no norui chini bubagara ni mangthong rijakthun যদি omo hai je Rabindranath je Tagore je mangthong aro tongmani a mangthong mane obo tongkhang ka butui ngai mane bo hai nongni samung ngai ba aro jodi Maharaj ni nan bo hai rok nang wansu bole o je Umakanto rungnokle Rabindranath Tagore boda tangkha nangam ti rok kok sai de ma bo musi bo jagani phai tini omo hai ke bini mangthong lo kai tong bini mangthong kaima to jeng bono chajayang ya bono belai no jeng sonman dibo karon bubagara bono tui phaika je bo phatara hani bono tui phaimani yagulo tini joto jaga se tini bong to te abon bisingo to tini bubagara saya khayable a mangthong no nonna rangnai a mangthong no norui tini bubagara ni mangthong asukthon abon jeng nayo jeng jodi no ingya hingkai jeng tebo choba kotor cholilainai abona kenro khnai ma khana tutri ang ko su Umakanto rungnokni bwskang ni Rabindranath Tagore ni mangthong no no nangnai sirigi borok mangthong no rina nangnai Rabindranath Tagore ni mangthong ma khibi oi Maharaj ni mangthong khanai hine borok siri khojak tini ni o jahano hai omo hai kurung thayo omo hai kino protest soli tongo omo hai kino tini suti bo himbo to khalai tongo omo hai ini tongo singrokno omo sanam sungo Maharaj ni mangthong gri buskang gri omo hai jagao te Rabindranath Tagore ni family ini borok kok sawi khna reka norok lugui man khna je borok tini civil society ngai omo hai ke himbo to khlaimani omo hai ke omo norok sing darak sidak sini mangthong te norok nai tongni sini logbo tongni norok lugui man khna lahari himbo to khlaimani tini krak salo civil society rok je Umakanto rungnok buskangni Rabindranath Tagore ni mangthong no kimna nangnai omo hai hinei borok tini lahari himbo to krak lahari himbo to borok khalai tongo norok lugui man khna sinnorok no bongni khukti khna ni kai toknai je mangthing norok lugui manjak tini omo hai lahari himbo to go kurung thayo no omo hai ke lahari himbo to ngi tongo abo hai himbo to rok te kubangma khaijagan omo hai rok sing nukjaka tini omo hai ke civil society rok khorangti samano teibo asa borokni thani sing khnanani jai toknai sing katdi